A hlawhtlingmi nupa nun. Ngantu Pastor Joseph Cialuai Mang. Mipa pacang pawl ih theih ṭulmi. Kan nupi ziangti vekin an um, ziangti vekin kan tuah ding ih, innsang nuam ah ziangti vekin kan din ding timi theih ṭulmi. Nupi thinlung theih fiang theinak ding pawl ka run siar ding. Kan nu in in duh ngaingai maw? A nu le pa ih sungkhat pawl ih fial ruangah maw? Ziang ruangah in nei? Ziang ruangah ka nupi a si timi hi theih fiang thei a ṭha. Nunau hrekkhat hi cu anmai duh lomi, mipa ih duh tuk ruangah si maw, thil pakhatkhat ruahsannak neih ruangah pasal ih mi nei mai an um. Asinain cumi si na cingin an dam sung an pasal ih rinum tak ih nei nunau tampi an um. Nunau hrekkhat cu fate neih hnu hmanah, "Atu ih ka pasal hi ka zaangfah tuk ruangah ka neihmi, cumi ruangah, khami ruangah ka neihmi a si, ka duh ruangih ka neihmi a si lo," titu tla an um. Na nupi ih mizia le a thisen feh cak dan, a duh dan ziangkim, nangmah a lo duh dan tla hi theih fiang tengteng tum aw. Ziang ruangah a thupi tile, nan innsang nomnak dingah, nan innsang ah rinum tak ih na innsang nu a um theinak dingah, na nupi ih a lo duh theinak dingah ziangtin na tuah ding, ziangtin ka duat ding timi na hmusuak ding. Nangmah a lo duh ngaingai theinak dingah rinum tak ih duhdawtnak a par ih langsuakter thei dingin na tuah dingmi a si. Culo asile caan a hung rei vivo ding ih, ṭongkam elawknak mak lo tete le thulo lam tak men ah na innsang nu ngiau kiakin midang ngaizawngin phauhpiannak, uirenak tiangin innsang buainak, fale farahnak tiang thlengin ṭhenawknak tiang a suak thei sal a si. Curuangah na nupi ih a lo duhnak a san hi thei fiangin innsang nuam cang thei dingah tuah dan hi pa pawl ih hawl dingmi ṭuanvo a si. Na nupi in sex hman ziangtlukin a duh, ziangtlukin a hiarhal ti tiang hi na theih a ṭul. A tlangpi thu in nunau pawl hi sex hmanpi tammi pawl hin caknak le duhnak an nei tam deuh deuh ti a si. Asinain sex na hmanpi, na ihpi hmuahhmuah hi nunau hrangah, nan nu ih hrangah nuam a ti lo timi kha na theihsak a ṭul. Nuam a ti theinak dingah cun a vawrtawp na thlenpi thei lawngah a hrangah diriam takin nuam a ti thei ding. A vawrtawp thlen theipi si lo ih na ihpinak cu nangmai diriamnak lawng a si ih na nupi hrangah cun hnaihnok nin um vek tla veikhat hnih ahcun a cang thei. Na nupi a si zo ruangah ningzak loin a duh tam le mal rel ngam dingin a kom thiam a ṭul. Zan khat ih vei nga lai na ihpi thei hnakin a duh tawp tiang, a vawrtawp tiang rori thlenpi thei ih vei khat pawl awk hi nunau hrangah cun a diriam thlak sawn. Nunau cu a tlangpi thu in vei khat ṭum khat pawl awkah vei hnih thum tiang hman a vawrtawp an thleng thei ti a si. Nunau a pasal in a pawl tam tuk ruangah a ning ih a tlansan ti a um ṭheu. Himi pawl hi a pawltu a pasal ih thiam lo ruangah a si. A nupi ih nuam tinak um loin a bansan ringring ruangah an nu ih hrangah an pa cu mi hnaihnoktu, mi tilak lawhtertu fang a si ṭheu tinak a si. Curuangah mipa pawl in kan nu in vawrtawp ziangtin a ngah thei ve ding timi ruat cingin nupa pawl awk ih tlang ding a si. A tawp thlenpi thei lawngah nuam an ti ve ti hi pasal in a nupi a pawl ding hmuahhmuah in hngilh lo ding a si. Mai duhmi mai pasal rori ih a vawrtawp tiang von thlen curco hi nupi pawl hrangah a nuam tuk lawmmammi caan sunglawi a si. Na nupi cu amai lungkimnak le duhvenak tel loin ihpi mai hlah. A pasal na si ruangah a hiar lem lo caan khalah a lo tun ṭheu ko ding nain, a lo tun ve menmen caan a um ding. Nan nu ih hrangah nin um tak le thil laklawh tak a si thei. A taksa zutmetnak le amai duhnak hngakin ihpi awla a lo duhdawt deuhdeuh ding, a lo rinsan sinsin ding. Laklawh tak ih na tuah ahcun a lo rinsan thei lo men si loin a lo hualam sawn ding. Nunau hrekkhat tla cu pasal an neih hlanah an vawrtawp diriam tiang rak pawl theitu mipa an rak tong dah tikah cun an pasal in hiti vekin vawrtawp diriamnak a thlen thei lo tikah an thinlung ah diriam lonak tampi a um. Nupi kiang ih um tam a ṭha. Nunau le uite an tahṭhim kha kan thei cio ko ding. Cuvek ciah cun na tham tam le na puah tam lo a si le a tham tam theitu le a kiang naimi a duh mai ding. Nunau lam sibawi cun nunau pawl cu kan duhzawng thlun paihtu le in puah tam paih theitu kan duh vivo a si mai a ti. Curuangah na innsangnu thinlung na neh thei ringringnak dingah a remcaan paoh ah a kutte kai phah, thai phah, hnam phah tivek tein tuah ṭheu aw. Cule na parah a dihriam ngaingai ding. Innsang khat ah um si nupi tong dah lo, tham dah lo, zan ih mai duh caan lawng ih nupi tong tham na si le, cutivek ih na um a si le, na hmel hmuh ding a um lo cun a mitthlam ah midang a cuang pang ding. Nunau thisen cu a ngaingai cun inn le lo ṭha le sum le pai a thupi bik kherkher lo. Cu hnakin an thisen ih halmi diriamnak ngahter ding hi mipa pawl hrangah a thupi ngaingai a si. Nunau hrekkhat cu an pasal an hua le ṭhen an duh ciamco si loin, anmai hal diriamternak fangah midang rak hmang duh tla an um. Himi pawl hi pasal ih suah vahsanmi, nupi kiang ih um tam lo, nupi khop ko pawl awk caan pe thei lo, vawrtawp diriamnak tuahsak thei lo pawl an si duh zet. Sum le pai le hminthan duh ruangah nupi midang hnenih thlenter a olte. Curuangah na nupi hrangah caan ṭha tampi pe aw. Na nupi kiang ih na um tam a si le na um lo caan ah a lo ngai mai ding. Pathian siar lo cu na nupi hi a thupi bik ah ret aw. Mai nupi cu ziangtik lai caan khalah ṭan thiam a ṭha. Mi hrekkhat cu nupi hmuah duh zet tho si in, mai nu le mai farnu thu lung em em an um. In thlahtu Adam cun Pathian thutiam hnakin a nupi ih thu a ngai sawn. Semtirnak bung 3 cang 17. Amah kan Pathian rori in, mipa cun a nu le pa fehsan in a nupi thawn um seh, a ti. Leilung tlun mifim tampi in nupi thungai hi innsang ah hlawhtlinnak a si, an ti. Nupi thawn hmun dang ih suahvah tlang thei tla hi innsungsang harhdamnak a si. Himi hi ram cangkang le milian deuh pawl cun an hmang ngaingai. A cang thei a si ahcun nanmah nupa pahnih te lawng rori ih suahvah tlang hi a ṭha. Voikhat voihnih ah sungkua khalin lansiauh tlang, feh tlang, vah tlang hi a ṭha ngaingai. Innsungsang ih laphak dawr tivek ih va tokhawm caan neih khal a ṭha ngaingai. Nunau ih nuam an ti zetmi pakhat cu lenvah rero tla hi a si. Lungrualnak langternak pakhat khal a si ih nunau hrekkhat tla cun fala dang kiang ih an pasal vahpi hi uar awk zet tla an um. Nupi zawl thiam a ṭha. Bum le zawl a um ih bum cu a ṭha riai lo nain zawl thiam cu a ṭha ngaingai. Nauhak pawl tla zawl thiam an ṭul zet vekin nupi pawl khal zawl thiam an ṭul ngaingai. Na nupi ih na thu a lo el caan khalah nangmai thu a ṭha sawn ngai rak ti hna thiam ve aw. Na thurawn pek a ṭha thei tuk, nang ka lo neih cu ka van a ṭha tuk si, tiin lawm ṭheu aw. Cutin nan nu ih thinlung na neh thei sawn ding. Nupi ti lungawi cu mai hrangah nomnak bik a si. Innsangnu a lungawi a si ahcun ihphah pate tak par khal ih pom awk a nuam. An riahsiat caan ahcun ihphah sah tak khal hi leilung par ih ih hnakin a har sawn thei. Pakhatnak ahcun Pathian kan lungawiter ringring a thupi ih a pahnihnak ahcun kan nupi lungawiter ding hi a thupi bikmi a si. Baibal khal in, "A kawppi duhdawttu cu amai taksa a duhdawt a si," a ti. Nan nu ih lungawi lonak ding a si ahcun rualpi pawl tuk lo khal a ṭha. Minung lakih kan lungawiter dingmi umsun cu kan nupi hi a si. Doctor Dun Chan cun, "Nupi lungawiter hnakih thil ṭul leilung tlunah ka thei lo," a ti. Nupi lungawiternak cu mak lo tak a si ih an riahsiatnak khal mak lo tak a si ṭheu. Nunau cu an lungawi cun ziang khal sian lo an nei nawn lo. Curuangah nupi lungawiter ding hi pasal pawl ih ṭuanvo tumpi a si. Na nupi lungawiter aw, nangmah na nuam ding. Cule nunau pawl cu an ṭong ngaihsak an duh zet. Nunau hrimhrim cu an ṭong ngaihsak an thupitter tuk ih an mang an natnak, an rualpi ih thurel sawng tivek hi an thawt zawng tak a si. Cutivek ih thunuam an rel an ṭong rero caan ah ṭha te ih rak ngaisaktu kiang ih um hi nuam an ti ngaingai. Nunau cu ziangvek ih fim khal polh thei ih um caan an nei ti a si. Nan nu ih thurelmi na ngaisak khiokhi thei a si ahcun na kiang ih um hi nuam a ti ngaingai ding a si. A hman lo a si khale nan nu ih ṭong cu ṭha tein ngaisak men awla a thinlung a lo pe thluh mai ding. Ṭong ngaisak awk lonak hin nupa buainak a suahter ih, ṭong ngaisak awk theinak in nupa innsang a nuamter thei a si. Nunau hrekkhat cun anmai thurelmi ngai paihtu mipa cu mifim tiin an ruat. Cun na nupi hi rinsan aw. Na nupi cu sum le pai thu ah siseh, mipa dang thu ah siseh, rinsan top mai aw. Nunau cu mipa pawl in umhar phen vek ih hmanthiam ngaingai a ṭha. Na rinhlelh ringring asile in rinsan cuang lo tiin a thlahdah aw pang ding. Nupi cu rinsan tak vek ih thazaang pek thiam ringring an ṭul a si. Nupa hi minung hmuahhmuah lakah rualpi ṭha aw bik ding kan si. Mipa hrekkhat cu an nupi pawl hnakin midang mipa rualpi ṭha takah an kai an nei. Nupi lo rualpi ṭha mipa hi neih ding hrimhrim cu a si nain na nupi hnakih na rualpi ṭha hi zohman um hlah seh. Mai hnaṭuanpi, mai khualtlawnpi, mai mipapi hnenah hmuah ṭong ding ṭha ṭha, thurel ding thunuam taktak thei si. Mai nupi hnenah le rel ding thei lo, ṭong duh lo mipa tam zet an um. Hivek mipa hi a poi ngaingai. Nupi cu mai hiar caan le mai duh caan lawng ih tham le biak hmang pawl mipa hi innsungsang ih pasantlai lo taktak an si. Nunau cun thumak lo taktak khal ti thek thote mak tak vek ih sim an thiam. Cuti vek ih thuthup tete a lo relh caan khal ih na ngaisak asile a lo rinsan ding ih a nun thuthup a lo sim ringring ding a si. Cule nupi nei zo pawl pacang pawl hin tlangval vek ih um ding hrimhrim a si lo. Pacang ler tuk pawl ih innsang nu cu ziangtik khalah an thin a nuam dah ngaingai thei lo. Na nupi cun nangmah a lo duh ruangah a innsang a nu le pa suahsan in na hnenah a um a si. A thin na harter tuk a si ahcun a nu le pa hnen ih um tla nuam a ti sawn pang ding ih a lo tlansan sal pang ding. Pacang hrekkhat pawl cu an tlangval lai hnakin nupi an neih ngah hnuah fala bek paih tuk le ti herher, ti zekzek ih um an um. Cuvek pawl cun an nupi an thin a harter ngaingai. Na nupi cu na ta a si zo ruangah mawi na ti dan ding, a cei awk dan ding tiangin na duh dan ṭha tein sim aw. Khati na um le na mawi, hiti na cei awk le na sam hiti na tuah le na mawi, himi angki na hruk le na mawi, hiti vekte ih na um le na mawi, ti vekte tla hin lawm ringring aw. Na nupi mawi ti biktu ding hi nangmah hi na si. Nupi cu duat tak ih kilkhawi ding an si, culole duattu dang an hawl thei ve a si. Nan innsang nan nupa nan nomnak ding ahcun nangmah in ziangtin ka nupi ka duat ding ih ziangtin ka nupi a lungawi ding timi hi na hmuh fiang a si ahcun nan innsang ah nan nu rinum takin a um ding ih cutin dam sung hnangam takin innsang nan din ding a si. Awle, a ngaitu zatein ka lungawi. Thuanthu dangah kan tong aw sal leh ding. Mangṭha.